Aduh, tulung. Tulung. Aduh. Mimih, nyén koné nyak nulungin. Adi tusing ada anak mentas. Gamang masih tuara ada. Tulung. Tulung. Gus, kenapa to? Adi ditu ngoyong, cara susah ngesot. Suba tawang timpal sing dang bangun, tulungin kéngkén. Mun Gus lakar kija né, adi gedé saja ngaba tas. Tiang lakar ka Anciu Negari, tiang lakar masekolah. Patuh, tiang masih lakar ka Anciu Negari, mai bareng-bareng. Tiang Babah Sampik uli Baciu Negari, men Gus nyén? Tiang Intai saking Waciu Negari, mai majalan apang tusing énggalan peteng. Mai gandong beli, mirib adi tusing nyidang majalan. Ten, ten, Beli. Sing kenapa, cara munyiné busan, pas sing énggalan peteng. Intai pasti demen fitness, oh. Adi kéto, Beli? Tangkah Intainé gedé berotot, cara ada rai, pasti ulian fitness, oh. Ah, Beli, bisa gén. Beli, Beli, Beli Bagus. Beli, dija koné kurenan tiangé né, adané nawang sing dija kurenan tiangé Bagus. Kuang Buléléngé ngalih dakoncang. Beli, Beli. Ngudiang, aji sakayang-kayang bungan keneh beliné mentik di bet-beté. Nak ngudiang geluh-geluh, lek ngajak pisagané. Beli uli dija né, adi mara teka, suud ngudiang, jak nyén, jumah ja ngoyong, demen saja beli melali, tusing demen. Adéng-adéng mamunyi luh, seletang kuping beli ningehang. Beli, Beli, uli tunian tiang gelur-gelur ngaukin beli. Beli uli dija né, sing pedalem kurenané kanti lumutan ngijeng jumah. Demen lu galak, beli teka uli Wangsu. Ada bisnis ngajak Babah Pocong, lakar ngaé pabrik obat kuat. Obat kuat ngudiang, Beli? Obat kuat magenep, kuat ngudut, kuat nyoncong, kuat menék, kuat mencikin, kuat mejek, kuat anu. Anu ngudiang, Beli? Anu-anu. Ah, Beli bisa gén. Nak ngudiang tuni luh, ngauk-ngaukin beli. Ada apa? Kéné, Beli, pianak iragané sampun usan masekolah. Iraga masih sayan tua. Ya rasayang tiang, pianak iragané sampun nyandang anténang. Saja adi Intai, suba bajang, suba pantes ngalihang kurenan. Nanging pilihan ngalihang kurenan, mapan iraga ngelah pianak tuah abesik, mun adi suba ngelah calon? Déréng, Beli, nanging pacang alihang tiang anak muani ané sugih, ané patuh kulitné ajak iraga. Amun kéto, makejang serahang beli kén adi. Nggih, Beli. Mapan suba peteng luh, mai mulihang, adi suba siap sajan luh. Kari selit, Beli. Adi suba sing taén luh. Hahaha, sing madaya masih ngidang suud masekolah. Sing semabok. Mahan predikat amat sangat baik. Memang tiban suba masekolah, ini pang maan predikat SE alias sarjana ekonomi. Pang ngidang lanjutang cicilan kancané i bapa. Dija koné adi Intai, ri tuni siman tepukin. Ah, nyén to, adi ada nak luh jumah. Sedeng-sedeng mandes buin. Pada adi Intai ngajak nak luh sing ngajak. Ngedar nyak bareng-bareng. Pipis bang ngidih ngaé tugas masih bareng-bareng. Ngajak nak luh sing ngajak. Beli, ngudiang ngoyong driki, beli lakar masiram? Sira ragané jero, dados jero ring pondok tiangé. Beli, sampunang paling, tiang adin beliné, tiang Intai ané ajak beli ngoyong driki. Sing Intai nak lanang, jero nak istri. Beli, tiang mula adin beliné, ampura beli, tiang sampun nguluk-nguluk beli. Dugas niki, tiang mabusana sakadi anak lanang, mangda tiang ngidang ngranjing iriki. Né mangkin, niki kasujatian tiangé. Adi, adi, dong liman tiban, tan beliné buta, sing nawang adi nak luh. Sampunang dawananga Beli, né mangkin iraga sampun usan masekolah. Ngiring mamargi budal, sinah reraman iragané sampun ngantosang. Nggih, Adi. Adi, temu daya Beli, yéning sesai ajak Beli tuah nak luh né kalintang ayu. Beli sujatiné, sampun sué tiang ngrasayang tresna kapining Beli. Beli setata nulungin tiang, nyayangin tiang. Adi, Beli tresna kapining Adi, nangkih Adi anggep nih mungkin acur Beliné. Beli, tiang misadia. 6/4, 7/3, 72, tiang nika tiang rereh nyarengin Beli. Adi, bisi munyin Beli, Beli lakar masubaya lah ngrereh Adi. Ulingan Beli. Kéné lacur awaké, suba 17 tiban awaké magaé, tusing masih menéh-menéh gaji, uli pis bolong, pis kunci kantin, pis bolong ngempet, tusing masih menéh-menéh gaji, tetep baas sakilo. Kapah-kapah belianga baju, yén sing kanti wék bréngbéng, tusing ké masih belianga baju awaké. Magaé liu, maan ngamah bedik. Nyén sing nawang Babak Sontiak? Tukang kredit paling sugih di Bociu Negari, Rajan Demite. Makilih sampik, pidan rauh nika makilih? Mara sajan tekané, beli tuni tepuk cai nyemak gaé sambil ngemel, dija apan gelah? Makilih Sontiak ring jeroan nika, cén nika gagapané makilih? Né jaja kanggoang malu, nah kaukin malu apan gelah. Makilih, makilih, makilih sampun, sampun rauh nika makilih. Yé, panak bapa suba teka. Éngkén sekolahné? Tiang sampun lulus, Pa. Tiang maan gelar sarjana ekonomi. Mangkin tiang nyidang nulungin bisnis cicilan jak kredit panciné. Nah, nah, luung kéto. Jani bapa tepuk cening suba gedé. Suba nyandang nganten. Jani bapa lakar ngalih cening kurenan ané sugih, sakit-sakitan lar suba tua. Dados kénten makilih? Tengah céléngé, apa énggal mati, énggal maan warisan, tutu alih kurenan baru. Ampura, Pa, tiang sampun madué anak istri, pacang tiang anggep somah. Men kénkén lah ento, sugih apa tusing, uling dija? Anak istri nika mawasta Nyonya Intai, nénten iwang, bapanipun saudagar uli Banciu Negari, mangkin tiang lakar ka Banciu Negari. Nah, nah, luung suba. Lamun panak anak sugih baang bapa. Jani, cening mulih malu, bapa lakar duk cicilan. Nggih, Pa. Sontiak, apa lé to? Gagapan sampik niki makilih. Dija maan? Sampik niki ngrerehang. Ajan jelema demit, jaja di bunguté bin jemaka. Mawinan makilih, napi sané makilih sedih nika? Mai, tiang inget tekén anak lanang sané tresnain tiang. Dija ya mangkin Beli Sampik, napi kari inget tekén subayané? Sampunang makilih sedih, yéning sampun tresna, sinah prasida kajangkepang. Beli Sampik, dija mangkin Beli? Intai, pianak méméné méméné. Ngujang ini ngoyong, apa kakenehang cening? Tan wénten napi, Mé. Intai, cening melahang dingehang munyin bapa. Bapa lan mémé suba nyansan tua. Cening masih suba kelih. Bapa ngajak mémé suba odok ngelah cucu. Saja to, Ning, apa buin jani cening suba suud masekolah, suba pantes jani kaantenang. Inggih, Mé. Jani bapa ngajak mémé suba ngalihang cening calon kurenan. Cening lakar jangkepang bapa ngajak Subaingan Macun, anak paling sugih di Waciu Negari. Ampurayang tiang, mémé lan bapané, tiang ten nyidayang nagingin pikayun mémé lan bapané. Intai, apa kaorang busan? Kékéné pelajahané bakatang nyai. Limang tiban mémé masukin nyai di Waciu Negari, tusing maguna, anggon nyai nglawan rerama. Ampurayang tiang, mémé. Tiang sampun masubaya tekén Beli Sampik, lakar kajangkepang sareng ipun. Mémé tusing ngrambang, kadén apa ja orangan nyai, nyai lakar kajangkepang mémé jak Subaingan Macun, inang sugih di Waciu Negari, ané ngelah motor liu, ngelah Avanza, Mercy, BMW, Ferrari, lan Alphard ngelahanga, tanah linggah, hotél liu. Ngelah pabrik, yén nyai ngantén jak ia, nyai sing kuangan buk. Mémé, bapa, tiang ten nyidayang. Tiang pun masubaya, malih dasa rahina Beli Sampik lakar ngambil tiang. Nah, lamun kéto, yén cening suba kadung masubaya buka kéto, bapa tusing ngidang ngraos buin. Yén buin dasa lemeng Sampik tusing mai, cening lakar anténang bapa ngajak Subaingan Macun. Mai jani eda buin ngraos, mai macelep malu mulih, wiréh suba lemeng guminé. Inggih, Bapa. Kéné luung né dadi nak sugih, tanah linggah, mobil bek ngelah, mas mapeti-petian. Kala kurenan sing ngelah. Napi makelo? Jani lega cang, cang sing lakar padidi buin. Cai nawang kenapa? Bener, bener. Men suba siapang cai mas kawin nikar baang Nyoman Intai? Sampun makelo. Kawin sané sampun siapang tiang, céléng lima, sampi papat, kebo telu, kambing kutus, bangkung dua. Siap 5 tali. Jadi liu sajan siap né. Mumpung gratis makelo. Ibi maan ngemaling siap delod usaha. Sik umah tiangé jalané. Kenapa, Bing? Salak limang kranjang, maan ngidih sik Beli Wayan, baas nganggeh duang karung sik Mé Nyomané ané delod Bajroé. Bias mara mayah atruk, bin limang truk, nu nganggeh sik Pak Man Megeng. Adi bek onyang nganggeh? Bakat pasang tiang makelo. Ibi tiang polih nunas nomor di ten kepuh. Banyak né. Tan makelo. Mabading nika makelo. Tiang masang 78 87 besu. Nak buduh to. Berangkat. Lan mai ada yang tiang ketongos sini nganggeh. Bima nganten jak ngeger bek lah utang. Mai né makelo. Nggih, urusan makelo. Mai bayah jani. Lamun kuangan pisan, pedagangé kebayah. Nggih, makelo. Nggih, urusan ko. Beli, Beli Sampik. Adi, beli kangen. Dados wau beli mriki, cén janjin beli? Engkén maksud adi, beli suba sini pasubayan beli. Beli ngudiang mara mriki. Beli sampun kasep. Tiang pun jangkepanga tekén Subandar Macun. Adi ngorahin beli, ngalih adi mai buin 20 tali. Beli, tiang ngorahin beli, ngalih tiang buin dasa lemeng. Pang telu tiang nyekenin beli, beli né tusing taén ngresepin munyin tiangé. Ampurayang, Adi. Makejang suba kadung beli, né jani beli magedi. Da buin mai. Adi, Adi, ampurayang beli. Makelo, usang makelo. Songkiak adi kéné lah tur idupé. Mula anak luh ané tresnain sing ngidang gelah. Usan-usan magele. Yén kéné sakit kenehé adan suba mati. Sampunang makele, mangkin budal dumun makele. Amai, nyen to uyut-uyut di sisi, nak tegarang dengokin. Nggih, makele. Ampura makele. Ngudiang buin cai mai suntrang, apa kelalih mai? Ampurang tiang makele, tiang pabesen ring Sampik. Apa buin kapesenang jak Beli Sampik, ngudiang ia buin ngugul tiang? Makele Sampik tan kar ngugul Intai malih, makele Sampik wantah kayun. Makele Intai uning yening makele Sampik setata tresna kapining makele, nae tos mati. Beli Sampik, cai da ngae-ngae suntrang. Ampura makele, tiang tan purun. Dija jani alih tiang, apa-apané apang patuh cara beli. Dija jani alih tiang, mula sing ada buin nak muani cara beli. Beli sempurna di hatin tiangé. Beli nahkoda di hidup tiangé. Sing ada beli, sing sempurna hidup tiangé. Kenehan jak beli sing bisa mati. Diastun beli sing ada dini. Kenehan jak beli sing bisa hilang. Diastun beli ngalahin tiang. Sing kuat tiang jani harus kuat. Krana hidupé puniki harus tetep tiang jalani. JB5 sukses! empet, tuah masih meli baas sakilo. Action! Oh, tadi, tadi. Udah jalan gitu. Tiang babas lampih, beli baciu Negari. Men Gus nyén? Tiang impal saking Baciu Negari. Eh, terus salah, salah. Baciu. Beli uli dija né, adi mara teka, sut ngudiang. Aja nyén, apa lé kumbung jumah aja ngoyong, dan bisa aja lagi. Apa né? Dia nak iraga suah hasil. Cai nawang kenapa? Cang sing lakar pedidi jani. Tes. Tes. Yang pujangga pangan tekan Subandar Macun. Adi ngorahin beli, udah adi bu, ben mek.